Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi bersama saya Ardia Mustaqim di channel Dapur Belajar Review. Di video kali ini saya akan mereview sebuah barang. Barang apa itu? Tentunya kalian sudah mengklik tombol subscribe dan lonceng notifikasinya agar tidak ketinggalan dari video-video dari kami. Oke, mari kita review barangnya. Oke teman-teman, kali ini saya akan mereview USB Hub 3.0. Dulu teman saya juga pernah mereview USB Hub 3.0, tapi dengan merek yang berbeda. Jika kalian ingin melihat video teman saya sebelumnya, linknya kami taruh di deskripsi agar kalian bisa menontonnya. Oke, langsung aja ke penjelasannya. USB Hub 3.0 mendukung profil perangkat USB dengan kecepatan tinggi 5 Gbps, kecepatan penuh 480 Mbps, dan kecepatan rendah 12 Mbps. Dilengkapi dengan 4 port hilir tipe USB 3.0A, 1 antarmuka pengisian daya dan antarmuka daya DC 5 volt. USB Hub 3.0 merupakan USB hub dengan 4 port yang memiliki kecepatan hingga 5 Gbps. USB hub ini dilengkapi dengan saklar on off dan lampu LED pada setiap portnya, serta dilengkapi dengan fitur proteksi push pada screen-nya sehingga aman digunakan. Kompatibel dengan semua sistem operasi dan semua jenis perangkat seperti flash disk, modem, printer, dan lain-lain. Pengguna untuk mematikan koneksi device yang dicolok pada USB hub dilengkapi dengan lampu LED biru pada waktu menyala di masing-masing port. Selain soal kecepatannya, yang perlu diketahui lagi adalah skema transfer data dengan memanfaatkan teknologi transfer data dua arah atau disebut full duplex. Dengan kemampuan ini membuat USB 3.0 bisa membaca sekaligus menulis data secara bersamaan atau secara simultan. Jika diteliti lebih lanjut, pin yang ada di dalam USB 3.0 berjumlah 5, sedangkan USB biasa ada 4. Untuk memilih USB hub terbaik harus menyesuaikan dengan kebutuhan Anda. Tiap USB hub memiliki jumlah dan jenis port USB yang berbeda. Jika Anda termasuk orang yang sering mencolokkan banyak perangkat ber-USB di komputer, ada baiknya membeli USB dengan banyak port. Namun, jika Anda lebih sering mentransfer data dalam jumlah besar, pilihlah USB hub yang sudah mendukung USB 3.0 atau yang lebih tinggi. Bagi catatan, semakin banyak port USB hub dan digunakan secara bersamaan, maka kemampuan transfer USB hub tersebut akan menurun karena dipaksa bekerja keras. Dengan mempertimbangkan bahwa tipe USB 3.0 mempunyai daya transfer data yang lebih cepat, maka sebaiknya kamu memilih yang menggunakan tipe 3.0. Selain unggul dari segi kecepatan transfer data, USB 3.0 juga diklaim lebih hemat daya. Manajemen daya yang memiliki USB 3.0 lebih baik dibandingkan USB 2.0. Hal ini karena USB 3.0 telah mendukung idle, slip, serta suspend. Lagi pula, USB 3.0 memang sangat hemat listrik dikarenakan tegangan listrik semua 4.4 volt menjadi 4 volt serta harusnya ditingkatkan menjadi 150 mA. Alhasil, dengan demikian USB 3.0 bisa digunakan dengan 4-6 perangkat sekaligus. Oke teman-teman, sekarang kita unboxing USB Hub 3.0. Oke, mari saja kita unboxing. Dan ini USB hub 3.0 nya. Bungkusnya kita singkirkan dulu.
USB Hub 3.0 ini memiliki chip saklar otomatis 2A atau 1A pengisian cerdas bawaan. USB Hub 3.0 ini memiliki chip saklar otomatis 2 ampere atau 1 ampere pengisian cerdas bawaan. Setiap port dengan lampu LED akan menyala saat ditekan sebentar. Jika untuk dimatikan, tekan lebih 1 detik. Untuk bahannya ini ABS sesuai dengan versi USB 3.0. Untuk panjang kabel ini 1,2 meter dengan warna hitam. Oke teman-teman, sekarang kita akan mentransfer file. Dan ini USB 3.0 untuk mentransfer filenya. Dan ini ada tombol on off nya. Ini jika dicolokkan akan berwarna biru. Oke, sekarang kita praktekkan. Dan ini saya membawa flash disk dan bisa dilihat sendiri, ini berwarna biru. Oke, sekarang kita akan mentransfer file. Dan ini saya akan mentransfer file 5 file dengan ukuran 166 MB. Saya coba. Dan ini sangat cepat ya teman-teman, bila dibandingkan dengan USB 2.0. Sekarang saya akan kembali mentransfer laptop ke flash disk. Oke, sangat cepat ya teman-teman. Sekian video dari saya. Apabila ada kesalahan, saya mohon maaf. Dan kalian jangan lupa untuk mengklik tombol subscribe dan lonceng notifikasinya agar tidak ketinggalan video-video dari kami. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.